murabinyibutsa murabimbwira murabimbwira munyereka munyereka muranyereka nyereka umutwe Noemi nyereka umutwe nyereka umutwe no faut pas la timide nyereka umutwe nyereka umutwe très bien voilà nyereka umutwe nyereka amaso nayo ninda nyereka amaso abizi Elle a bien étudié. Oui, c'est très bien. Voyez une qui est appliquée. Maxime, nyereka amatwi. Mais encore comment? Ah, justement, à force de parler, vous allez vous efforcer. Il y a rien. Nyereka amatwi. Amatwi. Nyereka amatwi. Très bien. Tumbwira uti aya n'amatwi. Mbwira. Mbwira. Aya n'amatwi. Vuga. Vuga. N'amatwi. Ni amatwi n'amatwi. N'amatwi. Yego. Nawe subiriramo. Ni iki? Ni bikiri. Ni iki? N'amatwi. Oui, n'amatwi. Nakubajije. N'amatwi? Nyereka umunwa. Nyereka umunwa. Ntabyibagiye. Nyereka umunwa. Nyereka umunwa. Nguyu umunwa. Quand tu me montres, tu me dis nguyu umunwa. Nguyu umunwa. Oui, uyu ni umunwa. Uyu ni umunwa. Parce qu'en français, vous dites voici, ça, c'est ça. Uyu ni umunwa. Uyu ni umunwa. Umunwa. Oui, umunwa. Nyereka izuru. Ninda zizuru charisho. Nindi nyereka izuru. Maxime est sage. C'est bien, c'est bien. C'est ça. Iri ni izuru. Izuru, on ne met pas le doigt dedans. Ni izuru, attention. Ni izuru. Tu répètes, ni izuru. Oui, ni izuru. Iyi ni ikaramu, uku ni ukuboko, ni izuru. Ni izuru. Ni izuru. Oui. Ni izuru. Ku mutwe hariho ibintu. Imichasi. Oui. Ku mutwe hari iki. Ku mutwe hari iki. Ku mutwe, on va essayer de faire de petites phrases. Ku mutwe hari iki. Ku mutwe hari iki. Vous essayez de répondre une petite phrase en kirundi. Ku mutwe hari umushatsi. Iva tu répètes, subiramo twumva. Ku mutwe hari umushatsi. Ni neza cyane. Ni neza cyane. Tu répètes, subiramo twumve. Ku mutwe hari non. Hari oui. Oui. Subiramo neza. Ku mutwe. Ku mutwe hari ndakurindira ntacyo. Ku mutwe subira murambwira uko ibyo ndabereka byitwa ndabyibuka. C'est toi qui réponds. Ah oui, mwese mugerageze kwishura. Mwese Maxime ni warasibaye. Noemi nende se uri niki garde niki Sur la tête. ndabafashe c'est quoi ndabafashe je vous aide à répondre niki
Twarabibonye. Hein? C'est deux. On n'a que deux. On n'a pas trois. On n'a que deux. Ni iki? Mu Kirundi. Mu Kirundi. Uno munsi ni Kirundi. Uno munsi ni Kirundi nta kundi biri bugende. Ni Kirundi. Mbwira. Amaboko. Oui. Amaboko abiri. Amaboko. Rero